Уӕллаг Ларсы фӕндаг та боныхъӕды аххосӕй ӕхгӕд у уӕзласӕн машинӕтӕн. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй дзы сӕмбӕрд 69 машинӕйы. Хабары тыххӕй радзырдтой республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйы. Цӕмӕй адӕм сӕ уавӕрӕй ма стыхсой, уый тыххӕй бынаты кусы хъармгӕнӕн пункт. Уым бӕлццӕтты бон у тӕвд цай бацымын ӕмӕ сӕ фӕллад суадзын. Кусы ма дзы ӕнахъом сабиты ӕмӕ сӕ мадӕлты уат. Уыцы иу рӕстӕг сидынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг Гуырдзыстонимӕ арӕны сӕрты ахизынмӕ чи хъавы, уыдонмӕ. Хъуамӕ раздӕр бӕлвырд кӕной бонахасты уавӕртӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ аразой сӕ балц. Боныхъӕд та хӕхбӕсты тӕргайгӕнагӕй уӕлдай нӕу. Уӕлдӕфы температурӕ хӕстӕгдӕр суткӕйы уыдзӕн 4-5 градусы уазал, уардзӕн дзы къӕвдатӕ. Куыд зонут, афтӕмӕй Арвыкомы фӕндаг цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй Тбилисимӕ ӕмӕ иу кӕны Уӕрӕсейы Фӕскавказы бӕстӕтимӕ. Цӕуы Цӕгат Ирыстоны фӕзуатыл.